Kali ini kita ke kali guys. Nengok-nengok ikan dulu. Ikan larangan kalau ada. Alannya menurun guys ini. Di sini turunan mendaki. Kayak gini jalannya. Penuh dengan rintangan jalannya ini. Cuma satu buah sawit itu. Airnya kering itu guys. Karena nggak hujan-hujan di sini. Lagi musim kemarau. Kayak di pantai aja ada kelapanya. Berlumut guys kali ini ya. Karena nggak hujan-hujan itu. Udah kayak hutan rimba aja bah. Ini mungkin gak ada ikan ini. Kecil kali. Burincak ini namanya di sini guys. Sama botak gombong. Aduh. Kayak mana lah kalau nggak ada ikannya. Nggak sampai sini airnya. Pohon pinang banyak kali itu. Ada udah yang masak itu pinang. Batunya si gede ini guys. Di sawit juga nggak ada buahnya. Nggak tahu kenapa itu nggak berbuah.
kurang pupuknya satu goni satu batang itu.